Каспастаймын дейтіндерге таптырмас мүмкіндік. Аграрлық несе корпорациясы жастарға арнап, женгілетілген несе бөліп отыры. 2,5% бен 5 жылға 5 миллион тенгеге дейін алуға болады. Жас ерекшеліктері 21 жастан 35-ке дейін аралықта болуы шарт. Тағы бір ұтымды тұсы, кәсібіңіздің түріне қарай несені қайтару мерзімін 1,5 жылға шегертуге болады. Женгілетілген несе барлық бағыттағы кәсіп түрлеріне қарастырылған. Тек алкоголь және темекі өнімді дермен оқ-дәрмен айналысуға қаражат берілмейді. Биыл Жетісу облысына бөлінген несенің жалпы сомасы 1 миллиард 250 миллион теңге. Тағы бір айта кететін жайт, мал шаруашылығымен айналысатын деушілерге 7 жылға дейін несені бөліп төлеуге болады. Тек кәсібіңіздің жоспарын құрып, комиссия мүшелерінің алдында қорғап шықсаңыз болды. Әрбір несие кепілмен қамтамасыз етілуі шарт. Қазіргі таңда құжат қабылдау басталды. Біздің мекен жайымыз Талдықорған қаласында Көктем Грант бизнес орталығы 8-ші этажында орналасты. Отырмыз. Келіп, сұрақтарыңыз болса, түсінбей жүрген мәселелер бойынша барлық ақпаратты алуларыңызға болады. Құжаттар тізімін алып, ары қарай соны жинап тапсырып, облыстық конкурстық комиссияның алдынан қорғап, осы несиені алуға мүмкіншіліктеріңіз бар.